дӀайихьача туре шоай сакхетам, шоаш эргаяха хьехара методаш гойташ хилар вай мехкарча бахача школа хьехархой. Цигара я Султыгова Эсета кийчъяь материал. 2007-ча шера «Хьехархо» яхача республикански конкурса хьалхара этап дӀайолаелар тахан Назранеча культура цӀагӀа. Цига дакъа лоацаш хилар бархӀ хьехархо. Уж ба хьалха дӀайихьача района турашка дикагӀа ба аьнна белгалбаьнна тайп-тайпара предметаш хьехаш бола хьехархой. Дешара министерства говзанчо Парчиева Эсета белгалдаьр, из конкурс пхи этапах дӀахьоргья аьнна. Пхийтта дийнахьа тахан дӀаболабаь болх «Учитель года» яха конкурсо, учителей состязани я из, болх ше дӀахьо беза. Тха пхи этап хургья. Цу этапашка йоагӀаш я учителаца болхаца лаьца шоай яздеш, шоай болх хьахьокхаш йола этап я, цул тӀехьагӀа урок яла еза цар цу конкурса юкъе йоагӀаш йола. Цул тӀехьагӀа уроке боккхий, цу классашка багӀаш бола, импровизированный класса чу, классашка боккхий учителаш багӀаш, бераш доацаш, шоай говзал цига хьахьокха еза цар. Цул тӀехьагӀа я публичная лекция яхаш, шоай учитель хилар совгӀа, шоай говзал хьахьекхачул тӀехьагӀа доккха наха дӀахозаш, хоза дош ала, из хоза дош аьнначул тӀехьагӀа из дӀаэца долаш ладувгӀачо, иззал болх шоай дӀабе, из де вӀаштӀехьдаргдолаш цар яь этап я из. Хьалхарча этапе мероприяте доакъашхой керттера декхар дар шоай балха говзал хьахьокхар, иштта хьехархой говзалал совгӀа цар хьахьокха дезар, мел дика вӀаштӀехьадоал цар дешархошца болх дӀабахьа, царна эшаш бола кхетам бала. Цу конкурсах вай районашка, городашка болаш бола дикагӀа бола учителаш тахан республикански этапе шоай учитель хилар совгӀа, шоаш беш бола болхаца е шоай йолаш йола говзал, шоаш безам тӀабодаш бола, хьадеш дола хӀама хьахьокха дезаш ба. Ер тайпа конкурсаш дӀакхахьар лоархӀаме да, хӀана аьлча укхаза гучавоал дика-дикагӀа вола хьехархо. Цул тӀехьагӀа цар аьттув хул российски конкурсашка дакъа лаца, цига шоай говзал гойта. Вай массадаргаш ховш да образовани лаьца приоритетный национальный проект «Образование» яхаш дола дӀаболабаьча вай болхаца лаьца инновационные технологии передовой применять де учителаш, цар дӀахьош бола болхаца, цар хьабеш бола болхаца, из говзал цар шоай урокашта мишта дӀахьо, из лаьца керда хӀама да цу юкъе дена. Цул тӀехьагӀа вай всероссийски этапе вохийтаргва вай дикагӀа вола учитель, победитель. Из водаш вола победитель хила веза, из приоритетный, денежный, цу приоритетный проект «Образование» яхаш бола проекта чура денежные президентские премии яьккха, грант, обладатель гранта президентской премии волаш вола учитель хила веза. Вот ши керда хӀама да цу юкъе дена. Конкурса жюри чу боагӀа дешара министерства викалаш, говзал лакхъяра йолча института болхлой, иштта школа кулгалхой. Пхи этапах дӀахьош йола шаккхе тур чакхъяьлча йовзаргья белгалбаьннача хьехархой цӀераш.